Hola, mi nombre es María Fernanda Sánchez, soy estudiante de la licenciatura en Terapia Física en la Universidad Teletón de séptimo semestre. Y a continuación voy a realizar la auscultación del sistema respiratorio. Comenzaremos en la cara posterior, con el segmento posterior del lóbulo inferior, el cual va a estar ubicado por la línea medioescapular entre T9 y T10. Le pedimos al paciente que inhale profundamente y después que exhale o saque el aire. Mete aire profundo y suelta. El siguiente es el segmento lateral del lóbulo inferior, el cual se va a encontrar ubicado por la línea axilar posterior entre la costilla 7 y la costilla 8. Le pedimos al paciente meta aire profundo y suelte. Mete aire. Exhala. Segmento apical inferior, lóbulo inferior. Como referencia tenemos el vértice inferior de la escápula en T7 y región interescapular. Mete aire y suelta. Mete aire, suelta. Continuamos con el segmento apical superior del lóbulo inferior, el cual tenemos como referencia la región interescapular por debajo de T3. Meta aire profundo y saque. Mete aire, suelta. Segmento apical posterior, lóbulo superior. Como referencia, vértice superior de la escápula entre T3 y T1. Mete aire profundo. Suelta. Mete aire profundo. Y suelta. Vamos a continuar con la cara anterior y comenzaremos con el segmento anterior del lóbulo inferior. Como referencia vamos a tener la línea medioclavicular por debajo del pecho y la costilla 6. Aire profundo. Y el siguiente es el segmento mediolateral de la línea media. Como referencia vamos a tener la línea medioclavicular por encima del pezón en el caso de los hombres y para el caso de las mujeres, línea axilar por debajo de la cuarta costilla. Seguimos con el segmento superior inferior de la língula del lóbulo superior. Como referencia, línea medioclavicular por encima del pezón en caso de los hombres. Segmento anterior, lóbulo superior. Como referencia, vamos a tener la línea medioclavicular entre la segunda y tercera costilla. Mete aire y saca. Mete aire. Sácalo. Segmento apical lóbulo superior.
Este lo vamos a ubicar por el triángulo entre la clavícula y el trapecio en sus fibras superiores. De igual manera que en todas las demás secuencias, vamos a pedirle al paciente que haga una inhalación profunda y posterior exhale. Mete aire. Saca. Y por último vamos a encontrar en la cara anterior el segmento anterior del lóbulo inferior. Como referencia tenemos la línea axilar anterior entre la octava y séptima costilla. Pedimos al paciente que inhale profundamente y posterior que saque.